Enidän selämneerim bizim siiredicilerimizi, kim programanın sırasında bizimnän birliktä çekettirer kendi eni sabaını. Bu sıra konuşmamız olacek musaafirlerlän, angıları geldilär bizä, yakın bizä Türkiye devletimizdän. Herzaman bileriz, ani yaz vakıdı, o vakıt, açan taa çok insan akışêr, çünkü bu vakıt kim otpuskta bulunêr, kim kendi dinnenmäk vakıdını arêêr geçirmää aaraştırmak erlerindä, musaafir olan devletlerdä. Gagauziyaya bu sıra geldi iki üüredici Türkiye devletindän, üüredicilär istoriyada hem dä geografiyada. Bizimnän birliktä İbrahim Çolak hem dä Mustafa Tezerdi. Sabaanız hayırlı olsun. Günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Teşekkürler, siz dä. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Bilersiniz, herzaman sevineriz, açan insan geler bizä tanışmaa, deyecez, kardaş halkın kulturasınnan, istoriyasınnan, insanınnan bulunmaa bu erlerdä. Sizin dä gelmeniz olsun hayırlı, sizä dilerim. Artık zamanınız da geçti, angısını burada geçirdiniz, ama bir dä sorayım, siftä mi geldiniz, ilk sefer mi geldiniz Gagauziyaya? Ben Moldova'ya ikinci olarak geldim ama Gagauziya'ya ilk kez geliyorum. Siz? Ben ilk defa Moldova'ya geliyorum, ilk defa buraya geliyorum. Nasıl buldunuz Gagauziyayı? Ben çok güzel buldum. Doğası güzel, halkı güzel, bozulmamış, geleneklerini kaybetmemişler. Bugüne kadar dillerini kaybetmemişler. Çok önemli bir olay. Asimilasyona uğramamışlar. Bunlar güzel şeyler. Kendi geleneklerini korumak, dillerini korumak çok önemli. Geldiniz birazcık, en büük sıcaklar bizdä şindi Moldovada, Gagauziyada, ama da sizä yakın birazcık sıcaklık. Evet, çok sıcak şu son birkaç gündür. Gerçekten çok çok sıcak var ama biz Türkiye'de zaten sahil kenarında yaşıyoruz. O sıcağa alışkınız. Sadece burada iklimden dolayı rüzgar yok. Rüzgarın olmaması sıcaklığı çok daha fazla arttırıyor. Ama yine de Gagauziya'da olmak, sizleri tanımak bizim için büyük bir keyifti. Türk milletinin köklerini gördük. Bu bizim için büyük bir onur. Nedä köklerini gördünüz? Orta Asya'dan gelen gelenek, görenekler, dil, konuşma, insanlık, iletişim, bunlar gerçekten hiç özünüzü kaybetmemişsiniz. Saa olasınız. Açan bir taraftan insan söleer bunnarı göreräk, bu halizdän bir maşallah demäk mi, osa da bir kompliment olarak bizim halkımıza deyni. Çünkü biz burada yaşayarak hep sanêrız, ani nesä kaybederiz. Kaybederiz adetlerimizi, kaybederiz dilimizi. Siz bunnarı görmüşkän, saa olasınız bölä bir sıcak laf için. Turist olarak gibi geldiniz. Turist olarak. Tanışmak Evet, evet. Siz şindi bulunêrsınız gözäl yaşlarınızda, gözäl dinnenmäk vakıdında. Artık üüretmennik kaldı geridä mi? Osa büünkü gündä hep taa götürersiniz mi tarihi, geografiyayı? Öğretmenlikler geride kaldı her ikimizin de. İkimiz de emekli olduk. Ben Türkiye'nin büyük okullarında okul müdürlükleri yaptım. İyi bir vizyona sahiptim. Dolayısıyla o vizyonu kullanmak için Avrupa'yı, özellikle aynı kültüre sahip olan ülkelerle gezmek istedim. Onun için burayı seçtim. Üüretmennär söleerlär, onnar geçmiştä yok nasıl olsunnar. Çünkü üüretmenni götürmüşkän yaşamanın taa büük payını, o üüretmennik yaşêêr üreendä. Emekli dä olsunuz, genä üüretmensiniz. Kesinlikle. Siz, Mustafa Bey, birazcık kendiniz için tanıtırasınız. Ben Türkiye'de 10 yıl öğretmenlik yaptım. Sınıf öğretmeni. Ondan sonra Belçika'ya gittim. Orada çalıştım. Hollanda'da yine Türk çocuklarına 2,5 yıl öğretmenlik verdim. Orada birkaç tane iş yeri açtım. Emekli oldum, geldim Türkiye'ye. Ve Gagauz Türklerini ben ilk defa bu sene duydum. Bilmiyordum Gagauz Türklerini. Sonra araştırdım. Geleneklerini, göreneklerini korumuşlar. Bugüne kadar getirmişler kültürlerini ve buna çok sevindim. Siz söleersiniz, ani öncä aaraştırdınız, sora geldiniz buraya. Evet, önce araştırdım ben. Çoyu insannar, kim gelerlär Gagauziyaya, Moldovaya, onnar ölä dä söleerlär. Çünkü üüretmennär dä, angıları Türkiyedän burada çalışêrlar, onnar da ilkin söleerlär. Aaraştırdım, baktım, türk dünnesinä girän milletlerin erlerini, insannarı için tanıştım da ondan sora seçtim, nereyi gideyim. Evet. Bu haberleri, bu bilgileri, ani öncä aaraştırakana buldunuz, internettän mi, insandan mı, bilmeerim, neredä aaraştırdınız. İnternetten buldum ben. Hem dä şindi neylän asılda karşılaştınız? Var mı aslı, dooruluu var mı, aslı yok mu? Ya ben çok iyi buldum. Bu güne kadar uzun yıllar kendi dilini kaybetmemek iyi bir şey. Birçok ülkeler kendi dilini kaybediyor. Rusya'nın egemenliği altında yaşamışsınız uzun yıllar, diğer yıllar. Fakat dil, kültür kaybolmamış. Çok önemlisiniz için. Saa olasın. Bizim için de çok değerlisiniz. Anadolu için, yeni Türk Cumhuriyeti için. Başta Atatürk'ün kuruluşumuzdan itibaren sizinle destek olması, Süleyman Demirel'in buraya güzel yatırımlar yapması, bu bizi onurlandırdı. Gerçekten de bu onur aynı şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Bu onuru sizlerle paylaşmak için buradayız. Saa olasınız. Bän bilerim, ani siz aaraştırdınız Gagauziyanın da ilk önemli adamnarı, angıları halis Gagauziyanın kuruluşunun uurunda durardılar, hem dä çok önemliydilär gagauz halkına deyni. Mihail Çakir için bilerim, ani bilersiniz. Tabii, mesela Mikail Çakır'ı biliyorum. Dimitri Karaçoban'ı biliyorum. Allah onlardan da razı olsun. Bu kültürün yaşatılması ve sizin bugünlere gelmeniz, onların çok büyük emekleri var. Dooru, saa olasınız. Mekânları cennet olsun. Allah versin. Kaç zaman bulunêrsınız burada, Gagauziyada, Moldovada? İlk geldiğimde 15 gün kaldım. Bu ikinci geldiğimde 10 gün kaldım. Ama ağırlık Gagauzya'da kalıyorum artık. Neredä bulundunuz, nelär gördünüz, ne eni kendinizä deyni aldınız? Ben baştan aşağı gördüm. Çadır Longa'ya kadar gittim. Çadır Longa da benim için çok ilginçti. Gerçekten herkes orada Türkçe konuşuyor, burada Türkçe konuşuyor. Ben bu kadar Türkçe konuşabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Neredä o kadar insannan karşılaştınız, ani duydunuz gagauzçayı? Bir sürü insanla tanıştım. Sokakça mı? Tabii, tabii, tabii. Öğretmen olmanın getirmiş olduğu bir insan ilişkileri var. Dolayısıyla nereye gittiysek hocam da ben de kendimizi insanlara tanıtabildik ve karşı tarafı da aynı şekilde tanıyabildik. Ne soy gagauzlar acaba insannar, sizin bakışınıza görä, Mustafa bey? Vallahi bana göre çok olumlu, güzel oldu. Kişinev'e gittik ilk önce, 3 gün orada kaldık biz. Orada biraz daha kalabalık buraya göre, daha canlı. Tabii. Burası da biraz köy havası var. Yani doğal, küçük, normal yani. Bizim Anadolu köylerine benziyor. Sizin Anadolu küüleriniz ne soy? Ben hiç şeyde, Güneydoğu Anadolu bölgesindeyim, kaldım, Adıyaman'da. Bizim oranın köyler de böyle yani. Küçük yerler, küçük yerleşim. İnsan benzeşer mi Gagauziyadan Türkiyedä? Ya, kültür olarak benziyorlar. Yaşantı, kültür, dil olarak biraz değişmiş ama bizim dilimiz biraz daha değişik. Sizinki öz Türkçe. Oğuzlardan gelen. Var blogerlar geldiydilär Türkiyedän, çünkü insannan sokakta konuşêrlar. Vardır sıradan insan geldiydi, vardır üüretmennär geldiydilär, var kim aaraştırdı, aaraştırmak uurunda, genä Türkiye vatandaşlar geldilär. İnsannan konuşarak dışarıda sorêrım, nasıl gagauzkaları bulêrsınız? Herbir insannan, kiminnän konuştum, onnar söleerlär: benim teyzemi gördüm, annemi gibi gördüm insanı. Evet, evet. Rubaları, kıyafetleri, giyim kuşam olarak da, evet. Konuşması, nasıl kendilerini götürerlär. Bunun için ayırılmak bişey yok, kendi vatanında gibi duymak kendini. Kesinlikle. Dooru. Kesinlikle doğru. Neredä Gagauziyada bulunabildiniz, angı eri en pek sevdiniz? Gagauziyada aşağı yukarı bütün yerleri gezdik. Komrat, Kombat, Beşelma köyü, Beşelma köyündeki müzeyi gezdik. Gerçekten çok ilginçti ve öyle bir müzenin Gagauziyada olması, Gagauz kültürünün yaşamasına, geçmişten geleceğe bir köprü kurması için gerçekten çok önemli. Gagauz imeklerindän dattınız mı, idiniz mi? Tattık. Özellikle et yemeklerini unutamıyorum. Ben Türkiye'de aynı zamanda şeyim, zeytinyağı gurmesiyim. Emekli olduktan sonra boş durmadım. Zeytinyağı işine girdim. Üçüncü kuşak bir zeytinyağcıyım. Kendi şirketim, kendi firmamla bu işin ticaretini yapıyorum. İyi bir tadımcıyım. Ama Gagauz etlerini unutamıyorum. Türkiyedän insan taa çok severlär koyun etini, ölä mi? Evet. Kuzu etini. Dana etini. Biz dä burada gagauzlardan halizdän, ani hayvancılıklan dedelerimiz taa zanaatlanarmışlar, koyun sürülerini güdärmişlär, atları tutarmışlar. Ondan koyun eti bizdä dä sorumnu. Bir kurban olêr, Hederlez yortusundan, bir Kasım yortusundan, aylä kurbanını, ev kurbanını vererlär. Hererdä koyun eti gider. Burada da onu gözäl hazırlêêrlar. Kaurma datêrsınız, gagauz kaurmasını. Yedik, yedik, muhteşemdi. Yedik. Değil mi hocam? Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi. O zaman gözäl duyguları buradan götüreceniz. Kesinlikle. Hem götüreceğiz, hem tekrar geleceğiz. Ha, gözäl, gelin. Tekrar geleceğiz. Buyurun da gelin. Sölediniz, ani emekli oldunuz, şindi var kolayınız gezmää, bütün dünneyi görmää. Üüretmennik edärkän bir liţeydän bir liţeyä sıra geler gitmää. Bu üürenicilärlän, o üürenicilärlän ulaşarkana herzaman iş var. Şindi serbest vakıtınız, gezäsiniz, dünneyi tanışasınız. Artık başka uurları belli ettiniz, nereyi taa isteersiniz gitmää, angı devletlerä? Valla, şimdi çok gezdik ama zannediyorum ki artık son durak Gagauzya diyoruz. Aha. Gerçekten çok hoşumuza gitti. Sizler çok hoşumuza gittiniz. Gelenek, göreneklerin aynı olması, adetlerimizin aynı olması, konuşmamızın aynı olması, sevgi, saygının üst düzeyde olması. Dolayısıyla bir ayağımız bir şekilde Gagauzya'da olacak. Siz bir dä olsa düşäsiniz yortulara, angılarını biz bakêrız derindän, kış yortularına mı olsun, Paskellä yortusuna mı, Hederlez, Kasım. İşte, o zaman halizdän çok işlär göreceğiz. Onu çok istedik ama denk gelmedi. Özellikle bir Gagauz düğününü görmek istedik. Ama köy düğünleri, biliyorsunuz, aynı bizim düğünlerimize benzeyen özellikler çok fazla. İşte gelin alma, gelini götürme, damadı getirme, eğlenme. Aşağı yukarı aynı özelliklerdeyiz. Tabii bizde birazcık daha artık teknolojinin şey yapılması, daha fazla yerleşik hayata geçilmesi, sanayide daha iyi duruma gelmemiz, ekonominin daha iyi duruma gelmesi bizde birazcık daha mekaniksel, böyle insan özelliklerinden daha uzaklaşarak işte bir düğün salonunda hemen yemekli 1 saat, 2 saat eğlenip herkes dağılıyor. Ama burada öyle değil. Hâlâ o eski Türk gelenekleri burada devam ediyor. Bunu da koruyarkana, bu da haliz bizim sedefçiklerimiz. Çünkü herbir aylendä büünkü gündä yok bölä kolaylık. Var gençlär, angıları aylelerini kurêrlar, kendileri kazanêrlar parayı, kendileri düün yapêrlar. Onun için onnar da kısadan ölä, bekim, stenoz olêrlar, bekim bir sıra yapêrlar ya da çocuk bulunduu zaman, yaşını yaparkana, o zaman düün dä yapêrlar. Bölä dä olêr, herkez kendi kolayına görä, ama taa çok bu sıra, angısını sölediniz, güvää alsın sadecä, alsın gelini, ondan sora gitsinnär, yazılsınnar, avşamnen toplansınnar salonda musaafirleri bekleyeräk. Bu da gözäl bir şey, taa çoyu aylelerdä korundu. Var, var, evet. Bu sırayı bakêrlar. Düşäsiniz, var umudum, ani seveceniz. İnşallah bir düğüne geleceğiz yani. Allah versin. Sölediniz, ani çok erlerdä gezdiniz. Angı devletlerdä bulundunuz? Ne şaştırdı sizi? Ben Avrupa'da birçok devleti gezdim. Dört beş kere Bulgaristan'a gittim. Bulgaristan'daki Türkler de sizlere çok benziyorlar. Dil bakımından da benziyorlar. Kültürler de benziyor. Yunanistan'a gittim. Haftaya gene Yunanistan'a gideceğim. Oradaki Türkler, Türkiye'deki Türklere çok benziyor dilleri. Biraz daha değişik. Ama Bulgaristan'da Türkler sizin gibi konuşuyorlar. Çünkü orada da var gagauz küüleri, tabii ki onnar da artık yok o gagauzlar, angıları baştan, temeldän konulmuşlar, ama hep gagauzlar da orada da yaşêêrlar. Evet, dooru, dooru. Siz neredä bulundunuz da? Ben de birçok ülkede bulundum. Yunanistan'da benim bir babaannem Tatar, Kazan'dan. Kazan'dan Kırım'a geliyorlar, Kırım'dan Anadolu'ya geçiyorlar. Anneannem Bulgaristan'dan gelme. Dolayısıyla bir Bulgaristan kökümüz de var. Gagauzya'daki Türklerin konuşması, sizlerin konuşmanız daha eskiye, daha kültüre dayanıyor. Ama Bulgaristan'daki Türklerin konuşması biraz daha bize dönük. Anadolu Türkçesine dönük. Siz daha güzel bir Türkçe konuşuyorsunuz. Saa olasınız. Ondan da söleerlär gagauzlar, hak oguzlar ya da pak oguzlar, angıları kendi dilini konuşêr. Gök oğuzlar. Gök oguzlar, dooru. Temiz. Nasıl seçersiniz erleri ki gezinmää deyni, gezintiyä deyni? Valla zaten dersimizi çalışarak geldik. Nerelere gideceğimizi iyi biliyorduk. O gitmemiz, hiçbir Çadır Longa'ya daha önce ben gittim ama kalmadım. Sadece oradan otobüse binip Türkiye'ye döndüm. Bu gelişimizde Çadır Longa'da kalmak istedik. Fakat bir sonrakine kaldı artık. Siz geografiya üüretmenneri olarak bütün dünnenin kartasını üzünüzdä, gözünüzdä gördünüz. Onun için nereyi kalem koyarsınız, oraya da gidäbilersiniz, diil mi? Evet. Neresi kaldı gezilmedik, o zaman sorayım. Neresini taa görmediniz dünnedä? İyice uzaklar kaldı. Çok uzaklar kaldı. Ona da artık bilmiyoruz. Ama şu bir kesin, Gagauzya'ya tekrar geleceğiz. Bu güzel insanları tekrar tanıyacağız. Buradaki etkinliklere, dün mesela Atatürk Kültür Merkezi'ndeki bir resim sergisine katıldık. Katılımcı olarak, davetli olarak. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Oradaki Gagauz vatandaşlarımızın da çok hoşuna gitti. Bu tür etkinliklerde geldiğimiz sürece hepsine katılmak istiyoruz. Tarihi götürärkän okullarda birazcık dönärsiniz o yıllara, angıları doluşturdular sizin yaşamanızı. O kadar çok çocukları mı sevärdiniz, ani zanaatınızı, baş zanaatınızı adadınız çocuklara, ki onnarı tanıştırmaa tarihlän, geografiyaylan, dünneylän? Tabii çocukları severdik. Özellikle Mustafa Hocam sınıf öğretmeni, ilkokul öğretmeni olduğundan dolayı o küçük çocuklarla daha fazla ilgili. Benim daha büyük çocuklar olduğundan dolayı dersler ağırlıklı oluyor ama ilkokullarda eğitim ağırlıklı oluyor. Mustafa Hocam çocukları daha çok sever. Temel bilgileri, demäk ki, temel bilgileri biz vereriz. Bu okullarda siz verärdiniz. Tabii. Bizim çocuklarımız meraklanêrlar mı dünneylän, memleketlärlän, neredä nesoy insan yaşêêr, istoriyaylan, tarihlän meraklanêr mı çocuklar büünkü gündä? Buradaki çocuklar mı, Türkiye'deki mi? Sizin Türkiyedeki, siz öğretmeni. Tabii ki, bizim tabii, çocuklar daha burayı çok iyi tanımıyor. Gagauzları biz yeni yeni tanıyoruz. Yani çok yaygın değil Türkiye'de Gagauzları. Ben bile yeni tanıyorum yani. Şurada 4-5 ay oldu Gagauzların varlığını. Ben önce bilmiyordum, burada Gagauzlar var, böyle bir kültür var, bilmiyordum. Gagauzlar için sölämedän, bütündän çocukların merakları tarihi üürenmää, geografiya üürenmää var mı? Tabii, tabii. Türkiye'de tarihi çok seviyorlar. Özellikle lise hocamın çocukları daha, onlar tarihe yönelik. Bizimkiler küçük çocuklar. Biz tarihi daha az veriyoruz onlara. Coğrafyayı, Türkiye'nin bölgelerini veriyoruz. Ki çocuklar kaybetmesinnär meraklı üürenmeyä, Nasıl onnarlan çalışardınız? Herbir ders nasıl götürärdiniz ki? Ya ben öğretmenliği çok seviyordum. Güzel bir meslek, iyi bir meslek. 10 yıl yaptım. Ondan sonra Belçika'ya gittim. Belçikada genä üüretmennii götürdünüz, diil mi? Ben Belçika'da yapmadım, Hollanda'da öğretmenlik yaptım. Yani Belçika'dan gittim geldim. Gollandiyada götürärkän üüretmennii, Türkiyenin çocuklarını üürettiniz? Türk çocuklarına, evet, gene. Türk çocuklarına ders verdim ben. Gollandiyanın türk çocukları, Türkiyenin türk çocukları. Evet. Ayırılıı var mı çocukların aralarında? Yok. Farklı. Yok. Bu paalılıklar, angılarını siz götürersiniz uşaklara, deyecez, terbiye edersiniz onnarı üüredärkän, bilgilär verersiniz. Taa çok sizä deyni, insana gibi mi önemli, osa da ani çocuklara mı verersiniz bu bilgileri? Ya biz genellikle çocuklara veriyoruz bilgileri okulda. Kendiniz paylaşarkan çocuklarlan, ne üreenizdä duyêrsınız? Çünkü üüretmennik büük bir, zor bir zanaat, diil mi? Çok zor, çok zor. Ama güzel meslek. Güzel meslek. Ölä yakın kaç çocuk artık üürettiniz? Sınıf sınıf kol vereräk. Sayısı var mı? Benim küçük, küçük çocuğum. Sayısı yok, sayısını bilmiyorum. Ben 10 yıl çalıştım Türkiye'de. Hocam daha çok uzun yıllar çalıştı. Benim var. 25 yıllık öğretmenlik hayatımda ve okul müdürlüğü hayatımda 20.000 öğrencim oldu. Çok değil mi? Pek çok. 20.000 öğrencim oldu. Hâlâ o öğrencilerimin birçoğuyla ve aileleriyle görüşüyorum. Ne gözäl, açan üürenicileriniz dönerlär geeri da bir buluşmak olêr mı, bir sıcak laf mı, ya da kendi başarılarınnan paylaşsınnar. Siz dä üüredici gibi olarak sevinersiniz. Tabii ki birçok öğrencim çok iyi noktalara, çok iyi görevlere, çok iyi mesleklere geldi. Bu da bizim için büyük bir onur. Öğretmenliğin en büyük onuru, en büyük keyfi öğrencilerinin başarıyı yakalaması, güzel işlerde, güzel mesleklerde, güzel zanaatlarda çalışması tabii ki bizim için çok önemli. Bu üürenicilär, angılarını üürettiniz, onnardan bir kimsey oldu mu üüretmen tarih uurunda, geografiya uurunda? Oldu. Daha beni de geçtiler. Ha, ölä mi? Tabii, tabii, mühendis oldular, ziraat mühendisi oldular, ekonomist oldular. Tabii, birçoğu beni geçti. Büünkü gündä, zamandaş gündä yaşarkan çocuklara ne önemli? Ne önemli terbiye etmää okulda, taa ne önemli vermää ki insan olsun yaşamakta? İlkokulda iyi bir insan olmak, iyi bir vatandaş olmak. Benim ortaokulda, liselerde iyi bir insan olmak, iyi bir vatandaş olmanın yanında iyi bir üniversiteyi bitirip iyi bir zanaat sahibi, iyi bir meslek sahibi olmak. Bunca yıl işlemişkän okullarda, liţeylerdä, en gözäl kıpımnar, bekim hatırlêêrsınız, ne gözäl, ne meraklı vardır üürenicinin, üüredicinin arasında olduu. Bir şey aklınızda kaldı mı ölä? Bir şey şakalaşmak bekim olduydu, bän ne bileyim. Bir şey, bir örnek, çalışarkan üüretmen. Tabii ki bir sürü anımız oldu. Bir şey hatırladınız mı şindi? Bir sürüsü de aklımda, çok var. Nasıl söyleyeyim? Mesela yazılıda, yazılı kağıtlarında yanlış yazmaları. Çok çok ilginç, çok komik hatalar yapmaları. Bunları hiçbir zaman için unutamıyoruz. Onnarı bir şey gözledärdiniz, yazarkan doorudardınız yanlışlıkları mı? Yanlış da yazsalar, onu biz doğru olarak kabul ediyoruz. Çünkü önemli olan, bizim meslekteki en önemli olan iş, öğrenciyi kaybetmemek. Onu bir üst sınıfa, bir üst sınıfa, bir üst okula ve hayata hazırlayabilmek. Onu yaptığınız zaman zaten mesleğinizde, zanaatınızda başarılı olmuş oluyorsunuz. Yapabildiniz mi bunu? Yaptık. Büünkü gündä bizim gençlerimiz, çocuklarımız ne soy? Şimdi burada Mustafa hocamla beraber aynı şeyleri gözledik. İlkokul öğretmeni olmasından dolayı onun bu konuda gözlemleri çok iyi. Yeni yetişen nesil. Burada orta kesim yok. Yani gençler var, 17-18 yaşına kadar. Bir de herhalde 40 yaşın üzerinde olanlar var. Genç kesim, çalışan kesim bir başka ülkelere gitmiş çalışmak için. Burada ilkokul, ortaokul ve lisede okuyan öğrencilerde, şu meydanda akşamları görüyoruz, izliyoruz. İşte spor müsabakası var, konserler var. Bir defa birbirlerine çok saygılılar. Kız ve erkek ayrımı yok. Kız ve erkek ayrımı yok. Çok temizler. Yerlere hiçbir pislik, hiçbir çöp atmıyorlar. Bu çok önemli. Bu aileden gelen kültürü gösteriyor. Bunun yanında bu gençler eğer bir de iyi üniversitelere gidip iyi üniversitelerde okurlarsa, iyi bir meslek sahibi, iyi bir zanaat sahibi olurlarsa Gagauzya'nın gelişmesi o kadar daha hızlı olacak. Saa olun. Gözäl konuşmak için sizä saa olasınız deerim. İi ki bulundunuz bizim dä studiyamızda. Gelmişkän etiştirdik, çünkü büünkü gündä dä gidersiniz artık, ama pek isteerim inanmaa, ani sıcak duyguları, umutları, anmakları buradan, Gagauziyadan götüreceniz Türkiyeyä hem dä unutmayacenız dönmää geeri. Hem buradan götürüyoruz, hem oradan getiriyoruz. Saa olun, kablettik sıcaklıı. Üüretmennerä herzaman büük saygıylan danışêrım. Çok saa olun. Sıradan da insannara, kim dä olmasa, küçüündän büyüünä kadar, ama üüretmenniktän çekiler hepsi zanaatlar, angıları var bu dünnedä. Evet, doğru. Evet. Bunun için baş iildeerim zanaatınızın önündä. Bu çocuklara, ani üüretmişsiniz, onnar da başarılı olsunnar. Çünkü ne kadar üürenicileriniz başarılı olaceklar, o kadar siz dä taa sevineceniz. Çünkü orada onnarın içindä sizin sevginiz, orada saygınız, hem dä hepsi o becermekleriniz, ne veräbildiniz o çocuklara, angılarını üürettiniz. Bizim çocuklarımız kadar Gagauz çocuklarının da aynı başarıyı yakalamasını istiyoruz. Saa olasınız. Ölä Allah versin dä gençlerimiz üürensinnär, olsun merakları taa çok bilmää, bölä üüretmennerin hatırından, nasıl da siz örnek gibi olarak. Sizä bir ii gün hem dä ii yolculuklar dilerim. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Unutmayın dönmää geeri Gagauziyaya. Türkiye'ye geldiğinizde biz de sizleri konuk etmek istiyoruz. Saa olun teklif için. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında musaafirlerimiz Türkiyedän, üüredicilär istoriyada hem dä geografiyada. Bizimnän dä İbrahim bey Çolak hem dä Mustafa bey Tezerdi. Musaafirlerimizi geçeriz, programamız da ilerleer.